50, 50 buaya titipan bksda Jawa Barat Dina Empang anu dipakai kandang milik warga di Kabupaten Canjur Antuk Na di pindahkan ke tempat anyarcanng 50, 50 buaya nugar DT bakal ditenden di tempat penangkaran di Palembangi buaya Muara anu ukuran nagal de titipan Balai konservasi sumber daya alam Jawa Barat ditewakan Tina Empang Penampungan milik warga di Kampung Gunung calung di uran sayang Kabupaten Canjur poie cuma apa berberang perangkrakan evakuasi mekan waktuanuka bilang gila lantaran petugas goddu nga berdahahkan empang arepang itu bu nye rumput di jero cair mematatak Bang dari tewakk naku petugas lantaran DB China ka bilang gede petugas kengerasa gejat lebah nga berahkan cari ku cara disetku kompa caisa22 is melapi kapal sosor Kemispangkukna. Luboga Empang Konuyan sapprak tahun 2018 aya papur buaya muara anu diinggung di atau tempat tapi kaki wari ti Paluruh jumlah jeneran sabar eta buayaan hirup di pangna Dia sampai tagul na beda pihak Luboga Empang gesti babahellanga dongop pihak bksda sangkan saggancang namindaken eta buaya milikna Hai real evakuasi dari bksda baru kemarin Artinya dua hari dengan hari ini. Belum beres. Belum beres. Nah, sudah berapa ekor kah oh, yang berhasil diangkat? Berapa? 40-an. 40 an Rencana semuanya. Kawartakan takut baru kan hujan gede awal bulan Oktober walungan sisi empang limpas tapi kan mata kerempang tanggul di pagar aling-aling empang penampungan buaya. Tidak ada kejadian telima buaya lalu pasan ke pemukiman warga tapi ke pasawahan. Nadina eta kajjarente direkam kupi amatir wargan nu nembokwarga Kertiho hat setekah pola newakan buaya Eri Setiawan Bandung TV.